Тэгэнчэт оссүстэ гоон саллаакка олимпийскай эреллери белем ер училище арыллыбыта. Онтонла жабары бир сылнан соргунан илели сылжаллар. Сага серин бастын билдер спортсмендер бары бу кыганы битер биттире. Оны этияканада үтүү түмүктер баалар бастын. Аан бастан арылларга де спорт төт көрүнгө жырыктыр эп боллактарына билеген күн бүгүн 14 олимпийскай көрүнгө үлелилер. Материалдык базалары да тупсан үөрөнөргө үлелерге условия бар. Билеген училище туунан келер сюжетка көрөккө. Роман Димитриев атын сүгер олимпийский эреллер училищеларын музейгер, сахасерин биллер спортсменлерин тренерлерин, онна олимпийский аньюлар сайтын кәлбет солдырын тұғынан үлгіз материалы болуп қасет. Училище ғылығыттын лелер Николай Константинов музей материалы айыз қоғымнақ болырын тұғығыр сыратын ұрбыта ұтақарық қабырғылдар. Роман Димитриев туынан мантын үгүрі біле қосет. Аны тұран ұлақан көбергі тұсты бұтын көрін кейді олғыен ұлар, онна сақа чулы спортсменінен кен тұтты өсі көйгірек. Оно бы бегу олар бұты құлығыры. Маны кәлін көндіктерінің құрақтар сыйылдырын сатшу бачча талалик олар бағылар. Оны маны кәлін көндіктеріні олар бұ метеалі тұтан қабан. Едің көргі балақшын метеалі орны бар. Оны көрін мен дәрі кәтердің көрі үшін. Өтіран көрі өлілерігін, оны білім материалдарын жетейділер егер Лухан спортивіне тұ қабарлығы бұ көмі. Республика арас мұннығыттан бастыннар түмірлен олимп чыпчалын дабайыр тұғығыр өрененлер. Күн бүгін барыда 106-15 оға спорт 14 көріңер жарыптанар. 2-тығынча 14 сылға дері 11 класстан ұлары бет боллақтарына 15 сылтан 9 класс базатығар ұлар болпыттар. Оғылар бары опсайғы оларын үрдіктен сылжен өрененлер жарыптан алдар, күнгі үсті ғылар. Кірдігі дағаны манны күшігі үслобиға оларын сетихилеме таққа сүре бәрт көрдік. Белем, еще барда бир ихтиджат алар. Астар еще, алар барда еще. Тулям, та барыр лейп манда, кадырыгу тут еще. Оғынан ыты кәнеке кемге сайдан әрер. Онын оғыр қоту ұлысқа оғылыры жарықтан әрелер. Ол күрдік Надя Бубякина әжігәңе 10 класстан жарықтан мұд. Білеген училище бастығы курсын ұсты жағына. Аспы төребілгі ұтылды бұд республика чемпионатығар күйен үйінді үгіз. Чемпион атын бастығы мүсіктім. Атак, нәрі үйтін үйкес үйіз болы. Бастығыны бұд жар бар стипендилер дұхын ауын керсе бүдім. Дөхі бағылының ашқынан көйді? Икке. Училище Роман Димитриев атын сүгерін онына тұсту сақалар бір самы сөбілер көріңнері боларын бұғытынан ағу ғончығы тұстуынан жарықтынар. Онын тұсту салы күн айы өрер күйен олары. Олы бұд Европаға анды дуа тұхынылар, местілесілер, бастатылар. Күгітті дақ бұд өсі, күгіттар әме сезелі ақты тұсты ажалар. Ол ең, екетінші хүббе Токио Олимпиадаты бейкеттер нөптеханы өт. Тыгынчы 909 сыллақтын үлелер үшейлішеттін барыда 6 пелақ мастер, сүрбі 6 народты рекордларынағы спорт мастері, онына 105 әнттен тақса спорт мастері етелген тақсылып. Республика атырбыт спортсменлері бары ұлы Росколар мастерттірі. Мемлекетін дағаны үшігі үсловияны тәрият, бастың кадрдары болан сөптөк өй сананы уған ұлы спортсменлері етен тағарыр сыллақ үлелей тұрар. Көкүдүк тустунан колур боксанер болбака билен атын көрүнөргө колур оксага, дзюдого, тэквондого үтү көрүнөргө ин хүндан колур таксан эбит улата бие хакалар спортка хүндан колур жогурдак бут оно токталандак бут ошону бие соперничество манда бар күчтө колур. Олин спортка чөйдү. Деп көрдүк оор үлөйттери онна үйрөнөтчүлөрү бары бир сыл тугугар үлөйдүлөр. Онтон кенилер үлөлөрүн түмүгүн биреме көрдүлөр.